Development sibona ngokuthi ukhule kulento ofundiswa kuye, wangena ensindisweni unama struggles of alcohol, but throughout the year siyabona ukuthi lo muntu akasadakwa every weekend, usedakwa there and there, meaning there is an improvement. Kukhona izona eyihamba zisala endleleni ngenxa ye-teaching, meaning ngamanye amagama ukuze i-conduct ilunge ne-teaching kumele ibe accurate. Asikwazi ukuthi sifuna abantu baguquke ezenzo. After salvation, I'm saved now, ngisindisiwe. Polygamy, isithembu. Sivumelekile sona? Because kunamasonto azivumayo isithembu abe aclaima isalvation. Right, indaba yesithembu ezwini lenkosi, mphathi wami, ayikho i-doctrine that addresses indaba yesithembu ukuthi si right or wrong, you see, yabo. So siyasibona isithembu ku-Old Testament, yabona. So but when we come to the New Testament manje, kunento eshow Paul encwadini kaTimothy. Uthi laphana uPaul encwadini yaTimothy, uthi if a person desires to be a bishop, to be an overseer, let him be a man of one wife. Mfundisi wami, kunjani? Asibonge, ninjani baba? Hayi, siyaphila, siyaphila. Hey, Siyaphila. Yasha indlu. Hey, Hey, iyabhubha. yasha. Liyabhubha, liyabhubha, konakele Iyabhubha indlu. kakhulu. Hayi, konakele. Hayi no, mfundisi, singaze si waste isikhathi esiningi. Unento ezayo, but we'll get to that part. Just nje sike sithi fahla fahla kancane ukuthi ngiyasindiswa, ngiphuza utshwala. Ngiyabuza. Ngiyamukela inkosi umsindisi, nani nani, ngishone ngqo kusavana. Ushone ngqo kusavana. Right, kunezinto mphathi funa sizi understand ngensindiso. Yes, into yokuqala kumele si understand ukuthi insindiso yenzeka ezigabeni ezintathu. Yes, insindiso yenzeka in the spirit, yenzeke in your mind, yenzeke in your conduct, right? Kusho ukuthi in your spirit you are saved, in your mind and in your conduct you are being saved, meaning in the spirit insindiso is instant and immediately. Then in your mind and in your conduct salvation is progressive, meaning uma umuntu amukela insindiso, he becomes perfect in his spirit, but in your mind and in your conduct you grow in the consciousness of what you are in the spirit. Ngamanye amagama kuqala insindiso bese kulandela i-transformation. That is why uma ngabe sifunda uFirst Timothy chapter number 2 verses number 3, uthi it is good and acceptable in the sight of God our Savior. Ngithanda le part ethi who desires all people to be saved, that is number 1, and to come into the knowledge of truth, meaning step number 1 ukusindiswa. Insindiso is not transformation. You are being saved by grace, but you transform intentionally. Akekho umuntu othola i-transformation ngomusa. I-transformation iza nge-responsibility emva kokuba somamukela uKristu Jesu. So ake senzeke manje nawu umzekelo: umuntu bephuza isavana, bephuza utshwala, then useyasindiswa. Insindiso kuyo singena ngomusa. Kuchaza ukuthini na? Ayikho i-requirement edingakalayo ukuze wamukele insindiso. Then uma usuyamukela insindiso, isigaba number 1 leso, yilapho owamukela khona uKristu Jesu eyinkosi nomsindisi wempilo yakho. Mawufunda uJohn chapter number 3 verse number 16, lithi iBhayibheli, "For God so loved the world that he gave his only begotten son as a gift." Ngithanda le part ethi that whosoever believes in him not perish but have attain or receive eternal life. Mawufunda Romans chapter number 6 verse number 23, if I'm not mistaken, lithi iBhayibheli, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ, meaning ensindisweni we receive the life of God. Then after. You have received the life of God. Then now you come into the knowledge of this life that you have received. Ngamanye amagama, i-transformation iqala uma ngabe umuntu useke sindisiwe. Kungako athi uma Romans chapter number 12 verse number 1, do not uthi offer your bodies as a living sacrifice unto God, acceptable. Bese ithi do not conform to the standards of this world. Ngiyayi-offer ibody yami. Ngiyaya kuma-intercession. Ngiyaparticipate. I tithe. But ayikho into escriptureni ephikisa ukuthi ngingaphuzi Savanna. Instead kuloke kusetshenziswa le verse leli lithi wathi niphuze ningadakwa. You know that famous scripture? Yes. Or I don't know if it is the correct interpretation of it or not, but they use that ukuthi, ah, ukuphuza, there's nothing wrong, but as long ungadakwanga. So is it right njengomuntu othi I'm saved, I went through a salvation, but I see nothing wrong ngokuya eklabhini and drink just one or two wines? Right. So uma ngabe umuntu usesindisiwe, wena mphathi wami, njengoba ngisho mina ukuthi lithi iBhayibheli do not conform to the standards of the world. Meaning mawamkela uJesu, you wamkela iauthority kaKristu. Usuke uthi, "uNkulunkulu, I believe that you have a right to tell me what to do. I believe that you have an authority to guide me and I believe that you have rulership over my life." So umzalwane osindisiwe akakwazi ukuba ne thinking pattern efana nomuntu ongasindisiwanga. Akusiyo, mfundisi, thinking pattern, because emshadweni uMary wahamba, uMaria wahamba wayobiza uJesu Iwayini. Ukuthi enze iwayini. Uzoyichaza ukuthi Ichaza in another sense isho ukuthini, but in a literal sense ithi wambiza and uJesu wenza the best wine edlula iwayini leli lenziwa abantu. Omunye angayithatha ngokuthi kusho ukuthi asengisindisiwe, hey, utshwala bungithatha bungibeke la. Ngiyaprophesaya, I'm a good teacher, I can speak in proper tongues. Bakhona bacabanga kanjalo. So to that person uthini kuye? Yes, angithi manje indaba ye-alcohol, mhlawumbe sikubeke lokhu babukele emakhaya ukuvele ngiphendule direct. Utshwala, there is nothing, alcohol is not a sin. Yeah. I-alcohol is not a sin and i-consumption ye-alcohol is not a sin. But now la kungena khona manje indaba ye-principle ye-scripture ukuthi utshwala ubusebenzisela ini? Why do you drink alcohol? You see, if you drink alcohol because you want to be drunk, if you drink alcohol because you want to be happy, if you drink alcohol because you have ulterior motive that has nothing to do with the Bible, therefore that is wrong because you are using the alcohol in the wrong way. Khumbula lithi iBhayibheli, this body is the temple of God. And the Bible says, uthi Paul encwadini yabaseFesi uthi be filled by the Holy Spirit than being drunk by the alcohol. Meaning a believer, i-one influence ekufuneka umzalwane abe phansi kwayo is the influence of the Holy Spirit, not the influence of the alcohol. Because once you are under the influence of the alcohol, meaning it is now the alcohol that is in operation. That is why bonke abantu aba under the influence of the alcohol abasacabangi soberly, abasacabangi noma basenzi ngendlela ekufuneka benze ngayo, kodwa sekuyi-alcohol that takes control. So uNkulunkulu akayifuni leyo nto leyo. uNkulunkulu ufuna ukuthi ube under the influence of the Holy Spirit, because it is only the Holy Spirit that can get you to be under the influence and still make you to do the right things. But once you are under the influence of the alcohol, ziningi izinto eziwrong ongazenza eziphambana nezwi likaNkulunkulu. So i-alcohol asiyithatheli ukujabula. I-alcohol singayithatha if there is a medical condition, njengakwi-Book of Timothy lapho khona uPaul advise uTimothy ukuthi take a little wine for your stomach. Uyayibona indaba enjalo? Sometimes i-alcohol siyayithatha for celebration, like emshadweni kuye kenzeka ukuthi umuntu uyashada, kuyabekwa laphana ama-champagne, uphutha nje iglasi elincane ukuthi this is a celebration, not ukuthi usuke usudakwa manje, usuke ufuna ukulala ube uyaca, no, but is a celebration. So into ebalulekile kule nto yotshwala ukuthi ubusebenziselani. Most of abantu abaningi bafuna nje ukudakwa, hayi ngoba basebenzisa utshwala. Ngendlela e-right, i-alcohol ikhona even nasemthini, ngiyabona. Uma ngabe uzwa ukuthi umphimbo uyashisa, uyakwazi ukuthatha kancane ley'tifu lezi ey'shisayo ezimhlophe, uphuze kancane, yini? Ah, usindisiwe. Usindisiwe, angithi wenzela i-flu. I-flu. Yabona, but hayi ukuthi ususebenzisela manje utshwala, usufuna ukuba angazi ufuna ukuba Intoxicated. Yeah, intoxicated. Therefore manje indlela obusebenzisa ngayo utshwala usubusebenzisa wrong. Khumbula uthini uPaul? Uthi uPaul konke kuvumelekile, kodwa kusiko konke okungilungele. Kukhona izinto ezingekho necessarily wrong, yabona, kodwa azikho permitted noma azikho good for a person who is a believer. Remember lithini iBhayibheli? Lithi iBhayibheli dedani kuko konke okubukeka kuyisono. So khona izinto esiziyekayo, hayi ngoba necessarily zizono kangako, but ngenxa ukuthi uma umuntu wezwe eyibuka, therefore azi imitate noma azi reflect impilo efuneka iphilwe umuntu osindisiwe, uyabona. Like for practical example, i dress code. I-dress code, ngike ngakusho before, ngathi i-dress code ayingene kwi-Christianity, ayidefine i-Christianity, kodwa ngenxa ye-society esesiphila kuyo kunohlobo lwempahla oluthi mawulugqokile bese uba identified to certain people, yabona. Kukhona nje abosisi abanokugqoka ngendlela ethize, othi mayigqokile lo sisi efaka isikesi esifishane, mina mangimbuka kuthi ngathi ngam-approach, ngifuna ukuyothenga. Indlela agqoke ngayo inikeza lo impression. Uyothenga. Yabo? Yes, engathi ngingathenga something ngenxa yendlela agqoke ngayo, uyabona. So as a believer ke awusakwazi ke wena ukugqoka kanjalo, because uma ugqoka kanjalo unikeza abantu impression e-wrong. So ngenxa ye society ke esiphila kuyo, therefore kumele ube selective ezimpahleni oyigcokayo, hayi ngoba zidefine iChristianity. Abantu abasezwa ku-open air ukuthi uthini. Instead ngoba ngathi bangacaphuna. Ngathi bangacaphuna, ngoba indlela ogqoko ngayo does not represent into osuke ukhuluma ngayo ngaleso sikhathi. Khumbula lithi iBhayibheli, we are the ambassadors of Christ. An ambassador is someone that is representing his own country, his native country to another country. So meaning I am a South African, but ngiphile eAmerica. I am an ambassador of South Africa eAmerica, meaning I am living the lifestyle of South Africa in E-America, America, meaning I'm not influenced by America, I'm not changed by America, I don't think like American. I am here to represent my country, so angikwazi ukutholakala sengiphila as Americans. Kumele kube khona umehluko. So emntwini osindisiwe nomuntu ongasindiswanga, there must be a demarcation. Kumele kucace ukuthi lo muntu usindisiwe, lo muntu akasindiswanga, ngoba manje iproblem esinayo, mphathi, abantu basindisiwe kodwa abantu abaguquki. That is a problem. Insindiso kuqala yona, therefore i-transformation bese iyalandela. Awukwazi ukusindiswa kodwa singayiboni i-transformation, because i-transformation, mphathi wami, is a proof that you are alive in the spirit. So that is why I said you are perfected in your spirit, but your mind is renewing and your conduct is maturing by grace. But in your spirit you are perfect, but in your conduct you are not perfect. You are growing towards the consciousness of what you are in the spirit. In the spirit, okay. So Yes. so ngiyakhona ukuba perfect in spirit and then ngibe nama difficulties in flesh. For example, like ku possible na ukuthi during worship kuyathandazwa, ingoma mase ingathi yehla kancane, kuyathi kuba ngathi kunabantu abathandazayo, abanye they are babbling in tongues, omunye is crying, omunye is screaming, "uNkulunkulu, hey uNkulunkulu, hey uNkulunkulu." Immediately after that, him loya a liquor store. Is it possible now? Does it make sense ukuthi the Holy Spirit comes to you, when it leaves you, you get to be thirsty? Yeah, no, into yokuqala, uMoya Ingcwele kamshiya umuntu. Bafake ne? Yeah, Singayicacisa nje ukuthi kahle kahle i-generations siya act. Yes, kusho ukuthi this is what is happening, my brother. As I said ukuthi insindiso iqala in the spirit. Once you receive salvation, you are perfected in your spirit, you are righteous in your spirit, you are holy in your spirit, you are blameless in your spirit, you are forgiven in your spirit, you are sanctified in your spirit, you are qualified in your spirit, you are accepted in your spirit, you are the beloved unto the saints in your spirit, you are the son of God in your spirit. But all those things, they exist in your spirit. Now we need to see them in your conduct and in your mind. Remember, insindiso ilungisa ingaphakathi, but izwe aliliboni ngaphakathi. The world cannot see the perfection that is in the spirit. The world cannot see the forgiveness of sins that you have received in your spirit. The world cannot see the holiness that you are in the spirit. So for us to perceive what you have received, we are depending on your thinking pattern and on your conduct. So that is where transformation start to take place. Umuntu angasindiswa namhlanje, mhlawumbe une habit yotshwala. You are perfect in your spirit, but you must outgrow the habits of alcohol, you must outgrow the habits of dating girls ungashadanga, ulala namantombazana. Meaning mawuqala insindiso, asilindelanga ukuthi ube perfect immediately in your conduct, but we need to see I transformation ukuthi there is a progress, lo muntu uyakhula. Day one bekunje. Yeah, day one bekunje, but ama teachings mawengena, there is a transformation that is happening. I problem iqala kuphi, mphathi? Iqala ekutheni wena uthe usindisiwe, then mawuthi usindisiwe, sikufeeda i diet kaKristu, sikufeeda i doctrine kaKristu, but we don't see the result of transformation. Remember, lithini iBible? Titus chapter number 2: "For grace teaches us to say no unto ungodliness." Lithi iBhayibheli umusa uyasifundisa ukuthi cha esonweni, meaning igrace, it teaches us because we are the disciples. Awufundisi umuntu ongayena umfundi. Iproof yokuthi umfundi sibona ngeprogress of development, sibona ngokuthi ukhule kulento ofundiswa kuye. Wangena ensindisweni unama struggles of alcohol, but throughout the year siyabona ukuthi lo muntu akasadakwa every weekend, usedakwa there and there, meaning there is an improvement. Kukhona izono ezihamba zisala endleleni ngenxa ye-teaching. Meaning, ngamanye amagama, ukuze i-conduct ilunge, ne-teaching kumele ibe accurate. Asikwazi ukuthi sifuna abantu baguquke ezenzweni zabo kodwa i-doctrine abafundiswa yona i-wrong. In after salvation, okay, no, I understand the part yokuthi you can't date, can't be all over ngomjolo. Ngomjolo, sharp sharp umjolo nje is not right. Yes, that I get. And then after salvation, I'm saved now, ngisindisiwe. Polygamy, isithembu, sivumelekile sona? Because kunamasonto azivumayo isithembu abe aclaima isalvation. Right, indaba yesithembu ezwini lenkosi, mphathi wami, ayikho ilokhu i-doctrine that addresses indaba yesithembu ukuthi si right or wrong, you see, yabo. So siyasibona isithembu ku-Old Testament, yabona. So but when we come to the New Testament manje, kunento esho Paul encwadini kaTimothy. Uthi laphana uPaul encwadini yaTimothy, uthi if a person desires to be a bishop, to be an overseer, let him be a man of one wife, let be a man of one wife. Omunye uzothi, "I don't desire to be a bishop." Once you become the Christian, you no longer have your desires, you have the desires of the Spirit. So every person that is a born again Christian that is saved by God has a desire to be a leader, because an overseer or a bishop is a responsibility of leadership. So everyone that has accepted Jesus Christ as a personal savior has a responsibility to become the leader. So you can't lead if you are not an example. Leadership is example. So wonke umuntu osindisiwe kwi-Christianity akakwazi ukuba nesithembu. Why? Ngoba wonke umuntu must be a leader. So if you are a leader, you must have one wife and one As a Christian, you are leading. As a Christian, you are a leader. Whether ulemuva, Noma usemuva, noma uphakathi nendawo. Awusine usher. But You the are mere fact yokuthi in society someone will have a problem and think of you ukuthi yazi, uma ungangithandazela, sisi bani or mama ubani bani, something can happen. But when you all over Angithi that is why lithi iBhayibheli, Ephesians chapter number 4, lithi iBhayibheli, he gave time some to be apostles, to be prophets, to be evangelists, to be teachers and to be shepherds, for the perfecting of saints, for the work of ministry, meaning every saint, every person that is born of God has a responsibility to be the minister of the gospel. So once you become the minister of the gospel, that is the field of responsibility. So uma ngabe uwumntwana kaNkulunkulu, you must engage in ministry. Ngiye ngizwe nje abazalwane bathi, "Mina ngibizelwe ukuba umfundisi." That is a sinful statement. Wonke umuntu ensindisweni ubizelwe ukuba umfundisi. So at some point kusho ukuthi wena uma ungabizelwanga ukuba umfundisi, angeke uzusho nokuthi abafuna ukunikela bahamba ngale line le, wena you won't speak. Phela ukufundisa is to teach. Yes, it doesn't mean mele ube ku-pulpit. Even getting into this door, even getting on that door, "Kids, keep quiet, there's a sermon taking place." Kusho ukuthi lo muntu uphikisa lokho. Ngiyayizwa nemfundisi wami. Ngifuna siye la endabeni yokuthi you find the churches, ne, prophecy ayivumelekanga. Okay, noma bangayisho verbally so, but kunendlela nyane ezikhona zokuyi undermine nje. Speaking with tongues nje, hey, be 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 ba ba ba, hey, yo, uzibantu bazobe basikhulumela amanga. What do you say with the churches esiloke nje ithe nje izwi lithi, whether someone has a message in the current form nje, ezweni kuthini? No, lapho kulawo bandla anjalo ku depend ukuthi mabe refer to the word of God, they are referring to the word of God based on what? For practical example, ibandla is an organized institution. Akusiwudlubulundela, ungena uyaphuma kwampunzi edlemini. There is an order in the Church of Jesus Christ. For practical example, I gift of prophecy must be allowed in the church because uthi Revelation chapter number 19, if I'm not mistaken, uthi, "For the testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy." So once you start speaking about Jesus, you are already prophesying. This message alone is the testimony of Christ, therefore it is prophecy. Then i-prophecy ebandleni, mawufunda incwadi yabaseKorinte, lithi iBhayibheli it edifies the church. That is why athi uPaul, "Ngiyanifisela abazalwane ukuthi nilangazelele isiphiwo sokuprofesa." Why? Because isiphiwo sokuprofetha kuthiwa si-edifya ini? Si-edify ibandla. So prophecy is there to edify the church. So, but your prophecy must always be aligned with the scriptures. UMoya Ingcwele akakhulumi into that is outside the word of God. Kusho ngamanye amagama nje, ngeke ngithole iprofesi esontweni ethi abakini bathi. Awukwazi ukuthola iprofesi enjalo ngoba umbuzo uthi uyithole kubani leyo prophecy? Ngithole kumprofeti. Yo, no, lo mprofesi yena, which isource yakho ubani? Because into eyambulwa uMoya Ingcwele kumele ibe aligned to the scriptures. Awukwazi ukwambula ama ideas wakho, ukhipha ama ideas wabantu, no. Kunama false prophets esiwabonile eSouth Africa, efika, ephuma, engena, ekhuluma izinto that are not biblical. Kukhona nje omunye ubhuti ke wangena la einkundleni zokuxhumana, wakhuluma amanga, wathi uJesu uyabuya nge-26, nge-27 sika September last year. Akaze kwenzeke lokho, namanje sisaselana. So if that prophecy does not align to biblical to scriptures, that prophecy is wrong. Is wrong. Yes. Ne? That prophecy is wrong. Omunye waqhamuka la ku social media, wathi uNkulunkulu akawafuna ama 2000s, ama 2000 azoya esihogweni. It is not aligned to the scriptures. It's not aligned. Into ofuneka, mphathi wami, i verifywe ngescripture. If into ekhulumayo does not align to the authority of the scripture, leyo nto leyo nje we package it very nicely, Ne. so ilahla kwi dustbin because ayisebenzi. Ayikho.